Hakha hoi hna cu nu zuding kan tampi cang. Cycle hi an i cit i pathum pali an i pherh. Pa pakhat nih nu pathum te hna pherhnak hung tlung le a ṭih bak in an ṭih hna lai. Viu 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 viu. Hakha nu hi kan sual ngai ngai cang. Zuding ah kha bak in kan khat. Zei phaisan dah kan din? Nan kan kuatmi kha kan hman. Cheuhra cheukhat kan pek ah tangmi kha kan hmanmi si. Phone kan in chawnh hna cun piang ten ta kan in chawnh hna. Culo ah cun nan kan kua ti lai lo cu ta. Kan khualam ah wine dawr a um i zei wine dawr dah si tiah cun strawberry wine dawr a um. An dum cu zapei ko sinain kum khat chung din ah dih lo a voi taktak. Kanaan ram nakin a moi deuhmi Hakha dum kan ngei cang. Ah, misur cu kum nga nan tlun ahcun Laitlang hi cuan ah hin a men lo ngaingai mi a si. Thla fakpi in nan kan campiak i biatak tein mino nih nan kan tlawn i nan kan ṭhangh ve hi a biapi taktak si. Hika ram hoi hna hin nu zuding hna nan um ve sual maw? Nu zudin cu a meih taktak si. Bawngbi hai i hruk i fim khawh nawn lo, mawn nawn le bang cu zoh vuai hi dawh nan si lo cu. A poi taktak. Ho nih dah cu mui le sam le nun cu a duh bik ti cun khuachia nih a duh taktak. Pathian lung a fak kho tuk Pathian minung hna. Jerusalem luattu dingah Jesuh kan ca um. Hallelujah! Jesuh he nan i ton a si siah cun Jerusalem an luatter lai i na pumsa duhnak vialte in an khamhtu Jesuh nih an hngah ko. Sual i i cia a hau lo. Amah sunparnak caah kan nunnak vialte hi hmang dingah Bawipa nih a kan auh. Hawikom ṭhalo ngaihnak cha cun mah te lawng um ding a si ko. Zuding mi cu nungak pawl kom hrimhrim hna hlah u. Hello an in ti ah phak chiah tak hna u. Zuding paohpaoh hi chawn bak hna hlah u. Thla lawng campiak hna u. Misual mi hna le sualnak a tuahmi hna he i chawn lengmang u, i hawikom lengmang u, kalṭi lengmang u law kum khat cu a kum hnihnak ah cun na ding ve te hrimhrim lai. Kaina cu hawikom hi cu tluk in ka tlaihchan lo. Ka pianthar cang hnu hoi na cun Pathian he bia kan i ruah i zeitik hmanh ah ka um har bal lo. Piangthar um har phung si bal lo. Kan chungah cun ka hawikom kan ngeih cu Pathian he bia kan i ruah zungzal ko. A um a har rua tiah maw ka ruat lai ui ci. Piangthar um har phung si lo. Cucaah cun ka chim duhmi cu piangthar ve phot law Jesuh he nan i ton siah cun hawikom ṭhalo he umnak cun nangmah te lawng na um ah hin na nun ah Bawipa nih sunparnak a co lai. Sual kan tuah khawh nakhnga ding cah misual he i fellowship hi a biapi bik a hram a si. Misual he caan zeimawzat nan i hawikomh siah cun an chawhpi lai i an vun dirpi lai khua an khanpi lai. Khua tlawmpal nan vun khan hnu ah ṭhut cu a kawng ṭhe nan phaw lai phak nan ti lai nan din ko lai. Cucu sual kan tuah ning a dotdot a si. Misual mi hna he lam a leng lomi, miṭhalo mi hna he dircon in khua khang lomi, Pathian a nihsawhmi hna sin i a ṭhu to ve lomi cu mi vanṭha mi thluachuak nan si ee ti. Hallelujah. Hallelujah. Nan Khrihfabu ah Bible siang tete a kaimi hna an um ti thawng ka theih i kai lawm taktak si. A dang zong nan rung kai rih lai dah tiah ka zumh. Nan kai lo hmanh ah nanmah le nan thil tinak in Bawipa rian nan ṭuan lai tiah ka zumh. Ai dawh taktak si. I lem thluahmah u law mino vialte hi Bawipa ca dir hna usih ti hi tuzan i Bawipa nih a kan theihtermi Bawipa aw a si ti hi vun chim ka duhmi a si.